as an Florida mé. Is Scóireach Watson mé agus táiminn seo le ha staidir a dhéanamh faoi conas atá ceol in an ag codí na muon teangaí céaltach. Tá ag taistil gach tír céaltach agus ag caint le daoine faoi conas atá ceol in an cabhrú na muon teangaí. So bhím sa caint le ceoltóirí, muintóirí, bhólamóirí agus caintóirí. Is féidir le éisteach le ceol agus tugann sin blas na teanga dit. Is a líon é ceol agus nuair atá tú úsad éon teangail ha a líon a dhéanamh tugann sin status socialtain is airde don teanga. Is féidir le ceol spréige duine ag fólam mion teangaí. Is cuireann liom an céad lá i mar an Gaeilge Minnesota, an céad bheannar vidimid. Dul muid conas a bhacha tú mo héime sin a rá. A bhacha tú mo héime sin mo stóirín og mo bhuachalín a bhacha tú mo héime sin sé dul sios an bhóthar. Bhí sé anna chabhrach go speisialta nuair a bhí mé ag tosaí ag fólam Gaeilge. Smuoinigh mé ar go minic le haine structure deabhainn a bhacha tú mo fián, a bhacha tú mo football boots. Ceapan go bhfuil blas éasúil ag gach teanga agus tá sin iontach ar fad nuair atá tú ag scríobh áireann. Pís amháin i méile, pís amháin an Gaeilge agus pís amháin na sinne seo teanga eile. Scríobh mé slán-bháile nuair a bhí mé i Conamara. Usann sé gach bríocha níomhríalta uair amháin. Nuair a bhí mé i Conamara, bhí mé an gach lá a dhéanamh i Gaeilge brista am a chuirdin nua agus bhí sé iontach ar fad. I dúirt go leor daoine liom ar mo thuras go bhfuil baint ag blas na teanga le blas na ceol tradiisiúnta. Ceapan go bhfuil an tábhachta do na cultaí céaltach agus sin éon feadh roinní mé na tíortha céaltach le hain staidir.